Бүгүн биһи ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Нэһилиэкпит биир ураты дьарыктаах, атыннык эттэххэ хоббилаах ветеран советын председателигэр Екатерина Романовнаҕа. Ол курдук Екатерина Романовна биһиэхэ тугу дьарыктанаргын, тугу сөбүлээн мунньаргын пока аһалыста кэпсээ диэн ыҥырабыт. Үтүө күнүнэ. Онтон мин бу хас биһиэтин дьахтар киһи уопсайынан иһитэ сөбүлүүр дии саныыбын. Ким даҕаны ону тохтуо суоҕа. Чүчү барыта иһиккэ туох охтор. Ол иһин мин оттон иһит мунньарым. Бу гжель иһити мунньан испитим, сахалыы иһиттэри мунньабын. Оннуттан кэнники бу алтан иһиккэ көстүм. Бу аһаа сорох иһиттэрим тураллар. Сылабаар, поднос. Аһаа бу Бу өссө аҕыйах быһылаах бу буолаана туох элбэх баай этэ диэн. Аһаа сорох сороҕо аһаа сорох сорохторбут сааһылаан уран көспүт. Онтон Аһаа үчүгэйдэр. аһаа А так бэйэбэр урут-урут куттан диэн иһит суох, бу барыта туох иһиттэр, кэнники атылаһыллыбыт иһиттэр. Бу сылабаары холобура бу сылабаар, подноһа, өссө турбалаах. Турбата эмиэ алтан. Ону находкаттан ылбытым посылкалатан. Бу Степаны эмиэ Туох Ыйааһыннаах Бэйэс былыргы уступа. Ыйааһын бөҕө. Эмиэ дьонтон атыыласпытым. Дьону хороҕото маҕаһыынтан ылабын. Оҕурдук. Алтаны уопсайынан сөбүлүүбүн, ыраастыырбын иһин наһаа сөбүлүүбүн алтаны. Тоҕо эрэ. Дьарык оҥостон. Ону эмиэ оттон буларга эмиэ судургу дуу? Була сатаатаххына көстөн иһэр. Бэйэтэ Баҕардыҥ даҕаны уол баҕарбытын хайдах эрэ көстөн иһэр, көстөн иһэр. Син балайдан оҥоспутум. Ким көрдүүр булар диэн Оннук тугунан. курдук Онтон бу гжельгын наһаа үчүгэй диир. Гжель буолааннаттан ханнык эрэ кэмҥэ били муода буолта дии. Бастаан подароктар кэлбиттэрэ, оннук. Онтон атыыласпытым бэйэм. Сахалыы иһитин эмиэ олох дэлэй дии. Сахалыы иһит кэмэ ханнык эрэ кэмҥэ туох этэ дии. Ажиотаж курдук буолар дии. Онно кытайдар кэлбиттэрин кэннэ. Дьэ билигин кырдьык дэлэй. Сөп, уонна оҕуруоккун Оҕуруот оттон сибэкки олордуутугар биһи дэриэбинэбитигэр хаамай биир атарбаха батынар оҕуруотчут буолаҕын дии. Онтук сибэккилэргин киирэн иһэн көрдөххө мастарын диэн, талахтар диэн арааны Онтон олордо атыыбын. Тоҕо биһи дьиэбит турбут сирэ айас муос кырда. Вообще туга да суох этэ. Ону уопсайынан кураан Онон мас олордорго эрэйдээх оҕус. Ол да буоллар оттон билигин водопровод баар буолан олордобут. Дьыл хатыыһаттыаттан ааһа олордо хатыыбыт. Үүнэр мас үүнэр, хорох үүнээйи үүммэт, тулуйбат биһи климаппытын оҕордубуттан. Боростуой мастар бааллар. Хатыҥ, боярышник, сирень, Акация үүнэ турар, яблоня, облепиха, туох баарый, кыһыл талах олордобун, олордубут көрбүтүм. Хаптаҕас Кыһыл талах эмиэ үчүгэй баар. Хаптаҕас, аһаа, моонньоҕон, туох баарый уонна? Отонноох, үксүн отонноохтору хайыыбын диэн. Рябина, Красота. Рябинаны наһаа сөбүлүүбүн, кыралабай массаа. Уонна оттон оҕуруот диэн Оҕуруот эмиэ баар быһыылаах. Оҕуруот Баар. оттон хортуоска. Хортуосканан дьэ олох биллэҕим дии дэриэбинэҕэ эмиэ. Биир табахха отунан элбэх урожайдаах. Оннуттан сүбүөкүлэ, морковь, укроп ити онтон ыал аайы бааллар конечно. Тонук наһааннык оҕуруоттан наһааннык туохтаабаппын. Үксүн кэрэ көстүүлээх сибэккилэргэ диэн. Сайын үчүгэй баҕайы буолааччы дии манна. Сибэккини сөбүлүүбүн дии. Оннуттан уголоктарын оҥорооччубун тэлгэһэбэр. Аа, Көрбүтүҥ дуо? Көрөн баҕаллаа. Птичий уголок, домик гнома. Пруд игин баар дии. Мгм. Үчүгэй. Домик это самое. Белочки, Ити баар. ага, пруд. Дьэн кэннэр эмиэ улахан хос пруд бар, онно сайынын мунду ыытабыт, кыра быччыкалары ыытабыт. Уу, Ну, сайылыыллар. Кыдьыллар, сайыллар Аха. диye. Оны күһүн биэдэринэн баһан барамын ыытан көлөһө ыытан кэбиһэбит. диye. Аха. Оттон не бартын хем биир оҕото оҥорбот булаан дии. Элбэх Конечно. көмөлөһөөччү элбэх буола. Конечно, чүөчү киһиэхэ ыарахан эбиккэ олордорго. Ону бэһээт көмөлөһөөччү наада аһаа. Оҕолор Оҕолор көмөлөрө улахан улахан буолаахтык бу аһаа. бу даже бу алтан иһиттэргин Оттон оннук аһаа. буоларга Хара иһиттэрбин илдьэргэ оҕолорго оҕолорум көмөлөһөн буоллаҕа дии. Хороҕор бюджет таан чарааһан хаалар оччоҕуна ылан оҕолору биэриҥ ылан диибин ону ылан биэрэллэр. үчүгэй дии. Аһа. Сөп. Уонна буллаҕына Екатерина Романовна уонна мин билэрбинэн эн значок мунньаҕа дии. Тукан туһунан эмиэ кэпсиириҥ буолар. Оттон аһаа мунньабын бу племнээн олоробун. Сэндай көстөр да. Вай, элбэҕин. Бу Бу хас сыллаахтан муһан саҕалаабыккыный? Оттон бу син хорохтору уруккулар. Бастаан таах мунньахтаан дии. Сиҥсин. Онно манна. Онно кэнники бу буолан аһаа. Кыра кыралаан эмиэ ол нахуот тох группаларгыттан иин онтон вообще бу вообще туох. Уруккулар диэн. Аха, уруккулар. Чаһа дии. Аха. Да, ага. Хаалла Баҕайы биир эмиэ хобби Онто кэнники били атыылыыр буолбуттара дии. Ырынакка, атын куоракка. Онтон атыылаһар этим. Онтон сорохторун бу темалаан мунньабын. Олора бу Саҥа дьыл. Маннык. Уоллаана Октябрьская революция аҕыйах да буоллар. Бу олох коллекция буолар бэйэтэ. Бу уоллаана туох чика Николаевна туох чего Басня Крылова. Коллекция гына оҥорбуттар. Оттон аһаа оннук били библиотекалар илдьибитим дии. Онно ол Крылов диэбит юбилейа. Онно дьэ маннык көрдөрөр этим. Екатерина Романовна уонна биһиги эйигин аҕам саастаахтар, аан дойдутааҕы аҕам саастаахтар декадаларынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Чэгиэн буол, бу курдук биһиэхэ сүбэһит, амаһыт буолан сылдьаргар биһи үөрэбит. Уонна оҕолоргор, сиэннэргэр эмиэ доруобуйаны уонна дьолу баҕарабыт. Уонна эн үөлээннээхтэргэр бэйэҥ аҕардаҕын, истиҥ тылгын этэргин көрдөһөбүн. Оттон нэһилиэгим аҕам саастаахтарын бу аан дойду аҕам саастаахтарын сылларынан ититик истиҥ эҕэрдэлиибин. Эмиэ оттон чэгиэн, чэбдик сылдьыҥ. Олохтор барыта үчүгэй буоллун. Билигин Ил Дархан сокуон таһаарда холобура 100 саастарыгар тиийбит дьоҥҥо мөлүйүөн биэрэргэ диэн. Оннуттан 90 саастаахтарга уже ытык саас диэн туох Ураахтаһар знак биэрэр уонна өссө харчынан эмиэ туохтаах бэлэхтээх. Онон оттон эрэйи чэрэйэн биэриҥ. Барыгытыгар дьолу-соргуну.